Wie ich mei Freizeit verbring, des is un bleibt ganz alloa mei Sach. Do brauchst du di überhaupt... Ey, Horst, kimm emol. Ja, was is en? Der Helmut hat sich gestern a Spui vo die 60er angeschaut. Hast du jemals was Traurigers gehört? Ja, des geht eim scho ganz schön an. Un jetzt lass an Helmut in Ruh arbern, Gerd. Der Mo hat schwar genug im Leben. Ich nimm di nächste Woch mol zu am Spui vo Unterhaching mit. Die momentan Stockletzter san. Des Elend tun mer selbst die net an. Schön langsam kimmt echt der Hunger. Lauft, Burschen, ich hab noch nix im Magen. Also, auf geht's. Jawohl, du alter Sklaventreiber. Kimm sofort. A paar Radieserl, ganz frisch aus em Garten. Dann hammer en Apachenzipfel, extra scharf natürlich. A Kasten Lätschenbrei. Un zwar ganz frisch aus der Kühlung. Ganz alloa für di. Da waren wohl die Augen größer als der Mund. So, dann machen mer's uns mol richtig schön gemütlich. Was hammer denn? A Polster, damit des Kanapee net gar so stoahiert is. A kühle halbe Stöttner Export. Die zwick ich jetzt auf. Ah, jetzt krieg ich langsam Hunger. Servus Giovanni, schmeiß dein Ofa an, ich hab Kohldampf. Machst mer Pizza mit Salami un hau die extra scharfen Peperoni mit auf. Ich möcht schließlich aa morgen noch was davon haben. Dann erklär ich hiermit die Sitzung vo die Obersiersbacher Bierdimpfen für eröffnet. Als Erstes überprüf ich mol die Anwesenheit. Schoß? Oh mei, bei dem macht sich schon wieder das Vorglühen bemerkbar. Gut, dann Helmut? Helmut, bist du da? Mir möchten uns sauberes Blechdach verbirgen. A gschmackige Hopfendröhnung. Für an saubern Atomsuff is der sonst immer zum haben. Gut, dann müssen mer wohl oder übel für drei saufen. Des is so ein Saustall. Hammer glei. Morgen kimmt eh des Müllmobil. A pfundige Gschicht. Schau mol, du hast was vergessen. Was hammer'n da? Ach du liebe Frau. In der Regionalzeitung hammer's bis jetzt aa noch net geschafft. Leck, des war ein Abend. Du schaust auf dem Bettel genauso dumm wie sonst aa. Ja, du reißt das aa net grad außer. Des muss ich direkt für die Mama ausschneiden. Oh, die werd sich freuen. So, und das war's dann auch schon wieder. Ich hoff, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Und dann sag ich bis zum nächsten Mal. Habt's noch einen schönen Tag. Haut's rei. Servus.